ฮัลโหลฮัลโหลมาแล้วครับโอ้เพิ่งเห็นว่าไลฟ์ชนพี่เอกนะเนี่ยแย่เลยพี่เอกแย่เลยเสียคนดูไปหลายสิบนะอันนี้ผมไม่ได้ทำเควสหลักแล้วนะผมจะวิ่งเอายากลับไปส่งให้เด็กเมืองหนึ่งนะครับอยู่ระหว่างการเก็บเวลแหละเอาจริงเอาเดสโกออนไลน์ดีกว่าเดี๋ยวรอคนเยอะกว่านี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับว่าระหว่างที่ไม่ได้ไลฟ์เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับคอนเทนต์ดีๆทั้งนั้นใครเป็นแฟนคลับพี่เอกนะครับฝากแวะไปดูนิดนึงว่าเขาบ่นเหมือนผมบ้างไหมนะแต่ผมนี่แบบเจอแต่ละอย่างนี้ปวดกระบาล Would that we might always be so in step, eh? ของเค็มอยู่ข้างบนนะไป Perhaps this will seem of little consequence, but some masters rearrange their party at the drop. Guard all you want. It won't make a difference when I grapple you, see? เป็นช่วงของการเก็บเวลนะครับเดี๋ยวผ่านเควสนี้แล้วจะกลับไปเล่นเควสหลักต่อนะจะได้อัดต่อเฮ้ยอะไรผ่านหลังไปวะ As planned. Though we may not die in battle, it is a far cry from being invincible. เอ้าถึงตายเหรอวะเนี่ย Forgive me, Arisen. I shall see to it this does not happen again. Seems I've drawn the short straw. Of course, I wouldn't dream of complaining about it. สวัสดีครับเพิ่งเปิดไลฟ์เลยครับแอบฟาร์มมาบ้างแล้วนะแต่ว่าเกมก็ยังยากอยู่ครับโอ้แกอีกเหรอ Would seem our fight is not yet done. I don't suppose begging for a reprieve would get us far with one of this. โอ้หลังด้วย
ตายแล้ววะยังไงชีวิตก็ยากนะโอ้ยติดเหนื่อยตายหมดอีกแล้วเหรอสำหรับใครที่เพิ่งซื้อเกมนี้มานะครับเล่นการ์ดโจนครับเชื่อผมเก่งสุดต้นเกมแล้วชีวิตโคตรดีนะตอนเล่นโจนเนี่ยโอ้มาผิดทางนี่ไม่ใช่ทางกลับเมืองโอ้ตายไปเกิดเมืองไปเกมมันทำมายากแบบผิดที่ผิดทางมากเลยอะครับคือมันก็คงมีคนชอบความยากระดับนี้แหละแต่ผมว่ามันใช้คำว่ายากได้ไม่เต็มปากมันมียากแบบที่ดีและยากแบบที่ไม่ดีนะอันนี้เนี่ยผมจัดอยู่ในกลุ่มยากที่ไม่ดี Follow me, master, if you would. I will bring you to the one you seek. The vanguard is yours. Lead on. แต่ยังไงต้องเล่นให้ผ่านนะเดี๋ยวทำคลิปมาให้นะครับ Very useful เริ่มจากรีวิวเลย to be ผมนี่แบบ gathered here, our way. มีเรื่องอยากบ่นมากมาย I say we collect as much as we can carry. สวัสดีครับ ถ้าซื้อก็ดูผมเล่นก่อนละกัน ว่ามันออกมาเป็นยังไงนะครับ ผมว่าลองมองดูก่อนละกัน มันไม่ใช่เกมที่เหมาะกับทุกคนจริงๆอ่ะแต่ผมพยายามปรับตัวอยู่นะพยายามจะหาจุดที่แบบ Come to พยายามจะเรียนรู้ว่าเราควรจะทำอะไรใน aren't we? ในไฟท์หรือว่าในการเตรียมตัวก่อนจะเข้าไฟท์อะไรอย่างเงี้ย Can't share equipment. We must each of us hone our skills. A jack of all trades is a master of none. แต่มันไม่ใช่การเดินทางที่มีความสุขอะครับเกมเนี้ย I enjoy tackling fierce foes and prefer combat's thrills to gathering items. I am confident. And อ่ะ to make มา our จ้าง guild. มาเสียค่าจ้าง I ครับ see the Arisen found someone to. Here, if you please. ถ้าเคยเล่นภาคหนึ่งมาก่อนเราชอบก็คงชอบภาคนี้แหละผมไม่รู้ว่ามีปัญหาแบบเดียวกันไหมนะครับเดี๋ยวผมเล่ากันเมื่อกี้นี้เนี่ยผมก็เตรียมตัวเนาะ Keeping up. No ผมก็ matter. I shall wait. เข้าเมืองซื้อของเตรียมตัวนอนพักโรงแรมนะครับเรียบร้อยนะครับเดินออกมา ตรงหน้าเมืองก่อนจะออกมาจากกำแพงเมืองนะตรงหน้าเมือง มันมีไซคลอปตัวใหญ่ สู้กับทหารอยู่เว้ยในกำแพงเมืองเลย ผมก็เลยตีไซคลอปแล้วกันเก็บเวลเพราะว่าผมอยากได้เวลนะผมก็เก็บเวลก็ยิงไป แล้วผมใช้ไอ้สกิลผมกดให้ดูกดตรงนี้เดี๋ยวมีคนตายเดี๋ยวเราจะศัตรูกัน I'm nodding off where I stand. ผมก็สกิลที่มันนั่งแล้วมันยิงรัวๆครับแล้วเกมนี้มันล็อกเป้าออโต้ถูกไหมเนี่ยเดี๋ยวกดให้ดู Saurians! There! เนี่ยผมใช้ท่าเนี่ย Ice will be most effective against this foe. เนี่ยจะเห็นว่าแบบมันยิงหลายเป้าถูกปะ Risen! บางทีก็ยิงเป้าที่อยู่ใกล้บางทีก็ยิงเป้าที่อยู่ไกลไม่รู้ว่าดูจากอะไรเหมือนกันนะครับตายแล้ว
ผมก็กดท่านั้นเนี่ยใส่ไซคลอปแต่กลายเป็นว่ามันยิงไซคลอปบ้างยิงทหารบ้างแล้วทหารก็หันมาตีผมแทนทั้งเมืองเลยเมื่อกี้อะผมก็เลยต้องยอมปล่อยให้เพื่อนนอนตายอยู่ในเมืองแล้วตัวเองก็วิ่งหนีออกมาจากเมืองครับเสร็จแล้วทหารก็วิ่งตามผมมาฉันผมวิ่งหนีมาไกลมากนะจะพ้นเขตเมืองละเขตแบบชานเมืองอะจะพ้นละตัวคนเดียวคอมบาเนียนตายหมดนะครับเพราะว่าโดนไซคลอปกระทืบก็ไปชุบไม่ได้เพราะว่ามีทหารกันอยู่ทหารมาไล่ฆ่าผมอยู่เข้าไม่ได้ผมก็วิ่งหนีมาเกือบพ้นชานเมืองผมรู้สึกว่าทหารมันไม่ยอมเลิกไล่ว่ะต้องสู้ละทหารตามมาแค่2 คนคิดว่าสู้ได้นะครับหันกลับไปทหารวิ่งมาคู่กันคนซ้ายคนขวาผมเล็งคนขวาเพราะคนขวามันอยู่ใกล้กว่าว่าจะยิงคนขวาแต่ว่ามันออโต้ให้ผมกดยิงไปโดนคนซ้ายปัญหาคือคนซ้ายอ่ะมีชาวบ้านยืนขวางอยู่ลูกธนูโดนหัวชาวบ้านพอดีชาวบ้านไม่ตายนะแต่ชาวบ้านทั้งชานเมืองอ่ะมาลุมกระทืบผมต่อ ผมก็เลยวิ่งหนีออกมานะครับเพราะสุดท้ายมันหายอเลอร์ได้ผมถึงได้กลับเข้าไปชุบแต่ว่าพวกมันเนี่ยที่ตายอ่ะมันตายอยู่หน้าเมืองถูกไหมตายอยู่ในกำแพงเมืองผมโดนไซคลอปเหยียบ3 คนเลยผมก็เข้าไปชุบออกมา2 คนทหารเนี่ยมันเลิกตีผมแล้วก็จริงแต่คอมบาเนียนเนี่ยมันไม่เลิกมันฟื้นขึ้นมามันตีทหารต่อผมเลยชุบได้แค่2 คนครับเพราะว่าทหารมันกลับมาลุมกระทืบอีกแล้วเมื่อกี้ตอนต้นไลฟ์เราเห็นว่าผมมีเพื่อนแค่2 คนนะครับเราก็มาจ้างเพิ่มอีกคนหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็ดอกมา Hold a moment. Haven't we already found what's being asked of us here? ใช่แล้วมันตายถาวรแล้วก็แบบทำไงได้อะ Fire won't do much good here. Let's try a different tack. This creature is hard as stone, making it ideal for tossing at our other foes. ผิดทางแล้วเนี่ยจริงๆเราต้องไปนู่นนะครับแต่อาจจะได้ก็ได้มั้งไม่รู้สิมันคงอ้อมเส้นนี้มั้งเส้นมันไม่ครบนะครับนั่นแหละก็แต่ก็ออกมาเป็นอย่างนั้นนะครับไม่แปลกใจเลยที่รีวิวมันจะแดงขนาดนั้นคือผมเริ่มสงสัยแล้วว่าไอ้ระบบพวกนี้อ่ะคือมันไม่ใช่บั๊กเนาะมันเป็นโค้ดที่เขียนมาแบบนั้นแปลว่าไม่ว่าจะเล่นใน PC หรือว่าเล่นใน Play 5ก็ต้องเจอเหมือนกันปะแต่เจอแบบนี้ก็ยังได้คะแนนสูงอยู่เหรอ No sense letting the enemy gain the upper hand. The early griffin gets เนี่ยมันเวลายิงมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะยิงหลายเป้าอย่างเงี้ยแล้วมันก็โดนใส่ขอบบ้างโดนทหารบ้างครับแล้วผมก็ไม่รู้มันจะเล็งทหารในเมืองทำไมทั้งที่มันก็ไม่ควรบ้าง Now there's a novel idea. I've never seen my own master. Oh well, colour me surprised. โรว่ะ Yes, feel the wind on your face. Jump up and I'll send you flying. Quite the view from up here. Shall we see how high I can scale? Not a bad idea. These beasts have a favourite prey. They'll doggedly pursue any and all women they behold. It's a tendency we might exploit, though to do so would be to cause danger. Careful. One wrong step, things will turn sour quicker than you can blink. Ah, yes. Now I... Do not waste this chance. Press home our advantage. The moment of victory is at hand. Let us finish this. It's easily done. โดดไปไหนวะเนี่ย
เล็งเองได้ครับแต่ว่ามันยากอ่ะมันใช้จอยด้วยจริงๆนักธนูเกมนี้นี่ไม่ใช่คลาสที่ดีเลยนะ น่าเสียใจมากนะครับคือผมชอบเล่นธนูแต่ว่า Victory is at hand. เอลเดนลิงธนูก็ไม่เก่งมาเกมนี้เจอธนูก็ไม่เก่งอีกนะครับแต่โจนนี่ยังเก่งเลยนะโจนคือแบบชีวิตดีอ่ะ พอหลบได้แล้วชีวิตดีมากนะครับ Let us see what you're made of. An exemplary performance. Indeed. 'Twas enough to make one pity our foe. We have obtained that which the explorer requested. Shall we go and deliver it to her? Person of import, อ๋อแล้วก็ผมเล่นเนื้อเรื่องหลักต่อไปอีกหน่อยนึงแล้วนะแต่ก็ไม่ได้คืบหน้ามากนะครับน่าจะดูต่อรู้เรื่อง Vanguard is yours. Lead on. could you come over here? มาเรียกทำไมอ้าวเรียกแล้วเข้าไฟอ้าวตายซะงั้นอะไรวะโอ้โห2 ตี้ทำเป็นเกมBattle Royaleไปได้ Wish me to return? At once, master. ได้วิ่งอีกแล้วโอ้โหไม่เล็งให้ด้วยไปเนี่ยผลของการล็อกเป้าออโต้นะครับล็อกได้ไม่ได้คือดูไม่ออกเลย Prepare yourself. แล้วไงทางนี้เจอหมาอีกดิสู้กันไปนะอย่างน้อยมีบอทโผล่มาช่วยนะสักหน่อยแล้วกันแต่ไม่น่ากลับไปชุบได้นะครับโอ้ You're welcome for an ally to appear for once. โ
อะไรอีกเออ There's a poor would have a spell upon me. Tis one of the targets marked by my own master. I could use some help. การเดินทางในเกมนี้ไม่สนุกเลยอ่ะทุกอย่างมีความแบบยากไปหมดนะครับยากแบบผิดที่ผิดทางมากตายแล้วมั้งเนี่ยโอ้เรานี่แหละกินยาจังหวะแบบนี้มันให้ไหมเนี่ยให้ด้วยมันยังตายไม่สนิทเลยนะจะตายแล้วเปลืองยามากForgive me, Arisen. I shall see to it this does not happen again. อย่างน้อยต้องไม่เดินคนเดียวนะผมเตะแรงใช่ธนูเหรอวะโอเคยิงธนูก็แรงพอกันมาให้เหรอไม่จบเหรอเนี่ย I'll be needing a tall mug of ale to recover from that blow. To think I'd be caught unawares. I am shamed. โอ้มาไม่เล็ง Too fast for you. แล้วไงโดนทหารตีไม่จบเหรอเรื่องทหารเนี่ยครับโดนทหารตีตายคือมันไม่ควรจะออกมาเป็นรูปนี้เปล่าวะ We've obtained that which Miss Flora requested. Should we go and deliver it to her? Person of import, I take it. Very well. I will lead the way. Master, goblins. Is this a challenge, Arisen, to see who can keep pace? เนี่ยเพิ่งหนีมาเจอรถม้าปุ๊บมันเอาผมเลยผมต้องทำไงวะต้องยอมตายเหรอแค่เพราะว่ามันล็อกเป้าไม่ดีอะนะ
กลายเป็นตอนที่ผมต้องฆ่าทหารทุกคนที่ขวางหน้าถ้าผมไม่อยากตายใช่ไหมเนี่ย Reinforcements! Would that we had such resources. เนี่ยมันก็ถามว่าผมจะชุบไหมแล้วผมก็ต้องเสียตังค์เล่นชุบคนที่ไล่ฆ่าผมรูทอะไรก็ไม่ได้ We're going this way now, I suppose. By your will. ไอเมย์เนี่ยก็ฮิวตัวเองไม่ได้อะมาถึงแล้วตายเล็งใครวะไม่มีนะแต่ข้างหน้ามีนะแต่ไม่ยิง For a moment, I thought I had met my end. My thanks to you, Arisen. That was thrilling. I did not know I could feel so alive. ผมโดนจับไปทีนึงแล้วนะก่อนหน้านี้โดนจับในเควสมันให้แอบเข้าคุกอะครับแล้วโดนจับได้ก็โดนไปรอบหนึ่งแล้วโอ้สู้ตัวนั้นไม่ได้วะอ้าวชนะเว้ยหมาเหรอไม่จบอ่ะเนี่ยพอแล้วไม่เข้าไฟแล้วเลิกเถอะ No กระดูกอีก compares to the thrill of victory. One cannot help but feel indomitable. ไม่แคมป์ไม่ได้เพราะว่าของทำแคมป์อยู่กับคอมพาเนียนที่ตายเมื่อกี้นะครับบินไปนู่นแล้วยากนะนี่ชิลเหรอชีวิตผมเร็วมากนะเห็นช่องอื่นเล่นฝากแวะไปดูหน่อยนะครับชีวิตเขาเป็นขนาดนี้กันไหมเนี่ยแล้วมันพาอ้อมไปอย่างไกลเลยอุตส่าห์คิดว่า
เอาของทำแคมป์ไว้ที่เพื่อนแล้วจะสบายขึ้นนะเพราะของมันหนักต้องอยู่ที่เราอะเพราะว่าเพื่อนตายแล้วเราจะต้องยังพักได้อยู่นะนั่นทหารแต่ทหารไม่ใช่เพื่อนเราใช่ไหม How dare you? ไม่ตีกันไม่ตี Oh, very well. Back to your side I go. ไม่ตีกันนั่นไงวิ่งตามมาเลยรถมาเขาจะให้เราไปไหมอ่ะผมไม่ได้ถืออาวุธนะทำไมในไล่เวทไฟล่ะ No mercy. ไปด้วยไม่คุยด้วยทำไมมองไม่เห็นเฮ้ยข้างหน้ามีหินว่ะโอ้ขอบคุณครับให้ตายเหอะชีวิต Hold a moment. Haven't we already found what's being asked of us here? เพื่อนเรากลับมาแล้วตัวใหญ่จังแต่เวลน้อยอ่ะ17ว่ะ17ฟรีด้วย I'll carefully conserve my strength and endeavor to survive if we share our strengths. รอละโว้ย Could you come over here? I see a ladder yonder, but we can't reach it from here. We'll have to get up there and drop it down. เอาคืนไปเลยนะกลายเป็นเฮฟวี่ไปเลยก็โดนบังคับว่าต้องยกให้เขาอยู่ดีหรือคนละชิ้น7 กิโลเท่ากัน Skeletons, Master! Their help will be a holy light above all else. Get the elements to power your strikes. แล้วก็ดอกมาภาคหนึ่งมันชีวิตเป็นอย่างนี้ไหมอะ Defeated when their Gần swords ta. are smacked beyond แบบ repair. เดินแล้วก็ยากๆงงๆอย่างเงี้ยอ่ะข้างหน้ามีแคมป์ครับ Ingredients are plentiful hereabouts. No harm in picking a few. ภาคนี้มี Fast Travel นะ แต่ว่ามันใช้ไอเทมครับ เกมนี้มันดังเพราะอะไรนะ This has no bearing on our current conversation, but might I say, โอ้ฮาปี้ no sense letting the enemy gain the upper hand. The early griffin gets ไม่เล็งเลย as they say. หรอภาคแรกก็ทุเรศอย่างเงี้ยเหรอ Feast your eyes on this. I must admit that it feels wonderful to strike true. ไปแวะพักตรงนี้แหละ
มดยังเนี่ยตั้งแคมป์ครั้งแรกของเราได้1 ชิ้นได้ของเพื่อนไม่มีอะไรเนาะก็แค่นั่งกัน And here I thought I was leading the way, but I suppose your whims take precedence. เอ๊ะสงสัยโอ้มันใช้แล้วไม่หายครับมันพกชิ้นเดียวก็พอเนี่ยหรือมันนับครั้งวะเดี๋ยวเพื่อความชัวร์นะก็ไม่นะใช้แล้วไม่หายครับคิดว่าแบบใช้1 ครั้งแล้วหมดไปเลยอย่างนี้งั้นก็พกติดตัวไว้อย่างนี้แหละที่เกินมาเดี๋ยวก็ขายทิ้งนะโอเคจะง่ายขึ้นละอย่างน้อยเราพักตามจุดนั้นจุดนี้ได้นะกลางคืน Traveling beyond the rift, I came upon a cave whose secrets you have yet to discover. 'Tis nearby. Shall I lead the way? Strike with the power of lightning! นะไม่ดรอปซะด้วยแมลงทองนี่ 5,000 เลยนะต้องทำยังไงมันถึงจะง่ายกว่านี้วะชีวิตมันยากไปอะครับเล่นไม่เพลินเลยเล่นละเครียดWe have found a material. One of us has been killed. Let us see what you're made of. เครียดอย่างเงี้ยนะทำให้ดังชีวิตมันยากไปนะเนี่ยมันยากแบบมีคำถามแบบยากแบบทำไมวะทำไมถึงต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้วะอะไรอย่างเงี้ย Have you forgotten something? You're well fond of picking things up, aren't you? ไม่เก็บอ่ะหรือมันดังอยู่นะผมคุ้นชื่อมันมากแต่ก้อนดอกมาเหมือนได้ยินตลอดเลยนะครับนี่ไงเรามีฮิลเลอร์แล้วส่วนฮิลเลอร์อีกคนโดนไซคลอปเหยียบตายไปแล้วนะครับก็เลยได้น้องเมย์มาแทนหรอต้องผ่านไปให้ได้กันเหรอ And so, fun begins again. Hey, Arisen? If we must. Let us finish this quickly. Is easily done. โอ้ยมึงยิงธนูดิวะเนี่ยมันยิงอย่างเงี้ยแบบเปลี่ยนเป้าเพราะอะไรก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับน่าเกลียดจังแต่ถ้าหากว่าตั้งแคมป์ใช้แล้วไม่หมดนี่ก็นอนนอกเมืองดีกว่านอนในเมืองนะ Let me get that. We'll never get anywhere if all we do is rest. Time spent camping isn't necessarily time wasted.
แล้วแกก็ตีเราแล้วทหารทุกคนก็ตีเรา I fear I am not long for this world. ไม่ได้เดินดีๆแล้วดิ I fear I am not long for this world. หลบมอนมีแต่โจรทำได้ ผมเล่นธนูนี่คือแบบ ยิงเขาก็ไม่ได้แรงมาก ความคล่องตัวก็ไม่ค่อยจะมีนะครับ โจรเล่นง่ายสุดเกมนี้อีกไกลไปเนี่ยใกล้ละไม่มากแล้วครับ You can count on me to fly to your aid in your hour of need, Master. Knowing when จริงๆเวลเขาดีนะ19แต่ว่าตีเต็มนะครับ Magic's harassing. I see you've been drenched. Dry off as soon as you can. If we mastered that attack, we would be invincible. Might we remove this hindrance somehow? Ranged attacks are my specialty, Master. I expect you'll be wanting my assistance. What is that? A tower? Nay, a statue? From this distance, I cannot be sure. We have to make our way over to it. This spell will empower elemental magic. มันไม่ยอมเล็งตัวบนหน้าจอว่ะ แล้วมันก็มีทหารแล้วผมก็ต้องสู้ใช่ไหม แล้วมีโจรผมก็ต้องสู้อีกถูกไหมทหารกับโจรลุมฆ่าเราเหรอวะเนี่ยเดี๋ยวนี่แกพวกไหนที่มาเดินด้วยกันเนี่ยไม่ตีนะไม่เอานะ I'll ne'er tire of this. ไม่ตีนะ I'll ne'er tire of this. Make it quick. I ain't keen to drag this out. Wanna play? เราใช้หลักนั้นได้เหรอทหารกับโจรพวกเดียวกันอยู่แล้วนะครับโอ้แค่จะกลับมาส่งเควสถึงเวลาของโดวาคินนั่นมันดากูนี่หว่ามันกระโดดขึ้นฟ้าลงมาจิ้มอ้าวน้องนั่นเอง Dragon, hurry everyone! Get yourselves to safety! You go with them. Oh I'll ho. spell that thing myself. หลอดเลือดแบบไม่กะให้ได้เล่นน่ะแต่ยิงเข้านะครับเห็นเลือดลดก็ยังโอเค This village is my home. มันมีจุดอ่อนแหละ Do not expect me to abandon it. Pray, lend me your aid. Uh-oh. Methinks the fiend felt that. Perhaps a few more for good measure. Mine that blew with its sprays. Twill do more than sting. Watch out!
แล้วสกิลยิงรัวนี่ไม่เวิร์กเลยนะคือมันต้องกดรัวๆแต่ว่าถ้าเราเล็งอยู่เรากดเลื่อนอันนี้หลอกขวาไม่ได้อยู่แล้วนะครับ My magics are at your disposal. ผมไม่ปีนหรอกอยู่นี้ผมสบายดี Count the flames before it is too late. Tis a foe worthy of caution. Naught save our best will do. Very well, if I must. Mind the fury it sprays. Twill do more than sting. Watch out! ตายวันไหนวะเนี่ย I suppose your wounds won't heal themselves. Hold just a moment. เราชาวบ้านคือแบบไม่หนีอะมายืนก้มอยู่แถวนี้ We would do well to seek the high ground and fight in an incline. It will make overpowering our foes all the simpler. Strike hard enough. We might not have to do this twice. The moment of victory is at hand. Let us finish this. By your leave. Have you need of lightning's power? 'Tis yours to wield. Beast is reactionary, lashing out in attacks. Might we not use this to our advantage? No quarrel here. When enraged, this creature is capable of calamitous strength. We ought not to provoke it. Then we best spend it quickly, or else wait till its fury subsides. End of days. หนีเหรอกลับมามิเนี่ยไปเลยครับโอเค Show yourself. Twas a lesson in สวัส determination. ดีครับ Somehow I knew you'd come. You have my gratitude as well, sir. Ulrika, glad I am to see you unharmed. You must return to the village. Everyone is concerned for you. Forgive me. I'd best go. But I shan't forget this. Thank you. Truly. Here, if you please. That'll be the day. Heavens forfend! มาถึงหมู่บ้านในที่สุด Wait here. I'll rush the enemy to give you an opening. Charging in with reckless abandon is more likely to end in your injury than that of our foes. Hello again, sir. Say, have you brought some fruit robberant for me? เอาไปเลยมาให้แล้วตามสัญญา So this is what it looks like. สวัสดีครับ Brilliant. Many thanks. ปัญ sir. หาเยอะเลย I haven't much to offer in return, but I'll be sure to tell Grandfather what you did for us. He'll want to reward you proper like, I'll bet. My heart is light as a feather after that exchange.
This ladder can take us to new heights. After you, Arisen. พวกบั๊กเหรอไม่เจอขนาดนั้นเจอแต่คอนเทนต์ที่มีปัญหาแก้เถอะปัญหาเยอะเลยครับเนี่ยแล้วผมจะกลับเข้าเมืองนั้นได้เหรอวะ Yet if aught were to befall him, I couldn't live with myself. I could almost sound like more of a saucy rumor. แล้วเมืองนี้มันไม่มีเกวียนเดี๋ยวเสียงใครชักมีดไม่มั้งไม่นะนะเอาอีกแล้วมันควรจะเป็นเรื่องไหมแบบนี้เนี่ยมีคนตายเขาทำอะไรมานะเนี่ยเราก็ถามชุบไหมประชาชนนะฆ่าทำไมก่อนบอทเป็นอะไรวะอยากวาร์ปว่าเรามีวาร์ปไหมเหมือนจะมีอันหนึ่งนะก้อนหินสีฟ้าเนี่ยแล้วผมเดินเข้าเมืองปุ๊บเดี๋ยวทหารก็ไล่ฆ่าผมโดนคราวนี้จะยอมตายให้มันจับแล้วนะเฮ้ยนี่มันวาร์ปแบบฟอร์ตไนท์ We seem to have arrived without issue, but are we safe here? ต้องห้าวขนาดนั้นเดินชนปุ๊บต้องฆ่าทิ้งเดือดเหลือเกินใช่ธนูกากมากครับอย่าหาทำนะธนูเล่นยากมากจริงๆเล่นโจรครับเล่นโจรดีสุดครับโจรดีสุดอย่างเห็นได้ชัด Was a fascinating tale those soldiers outside the palace were discussing. Oh, did it pertain to the Queen Regent and an important personage, perchance? Aye, Telly's her ties to this figure from the neighbour. โจรนี่คือแบบเกิดมาเก่งเลยอ่ะโคตรดี Greetings, Your Majesty. Have you a moment to speak? Well met, sir. Fancy a gambit? There is much we ought to tend to if we are to strengthen Your Majesty's claim as a true arisen. I bear word from Regent Ken Sven, Your Majesty. อ๋อแล้วก็เนื้อเรื่องที่เล่นไปนะครับคือไอ้ดิซ่าที่เป็นราชินีคนนี้มันพยายามจะยกบัลลังก์ให้ลูกชายแต่ว่าลูกชายไม่เห็นด้วยนะครับลูกชายอยู่ฝ่ายเราเนี่ย From the pains he took to remain on scene, it is plain that Allard wished this delivery kept away from prying eyes. That alone is reason to suspect a connection to Deeza's schemes. We must get to the bottom of it. The Regent Kin intends to call Allard to his chambers come nightfall. He bids you to use this opportunity to search the minister's chambers and see if there is aught to be learned. What say you, Your Majesty? Are you willing to undertake this task? I shall ensure that the door to the minister's chambers is open between midnight and dawn. ส่งเข้าไปแล้ว Pray, โดนจับแน่ use that time to infiltrate and uncover aught worthy of suspicion. There is only one acceptable outcome. Complete and utter success. We're off to Vernworth Palace then.
Onward to Vernworth Castle. Let us make for the palace, that you might investigate Minister Allard's chambers. จริงเหรอเราสามารถฆ่า NPC ทั้งเมืองแล้วทำให้แหลกน้อยลงได้เหรอ The castle grounds, Master. We shall have to part ways at the gates. ใช่ผมว่าบน Play 5มันน่าจะโอเคนะ I'm only คือผมว่าเกมมันคงสร้างมาเพื่อ Play 5แล้วเราก็เล่นแล้วแหลกเพราะว่า Optimize ไม่ดีเลย On the castle entrance, Master. We will have to part ways till you emerge. Could you come over here? We've arrived, I see. That's a relief. Do you know how long you'll be? You are the Arisen, yes? The captain gave me your description. เมื่อก่อนหน้านี้แอบเข้ามาพูดประโยคนี้นะครับเหมือนเดิมไปตกใจอีกแล้วว่าเราเป็นอาริเซนนะคืนก่อนก็ตกใจแบบนี้แหละอ้าวทำไมถึงต้องปิดเรื่องเฟรมเรทด้วยล่ะ Should one of the other guards espy you, I will be forced to play my part. Pray be cautious, Your Majesty. โดนจับแน่คราวก่อนที่เข้ามามันมีชุดเกราะให้ปลอมตัวเดินไปไหนก็ได้แต่ผมขายทิ้งไปแล้วคิดว่าใช้งานเดียวเพราะว่าสแตทมันกากนะครับ Have you heard the news? The new recruits are to be sent out to Melv. Melv, I say. I'm not sure who gave the orders. เขาไม่สนแล้ววะแต่นี่ปิดทางนะ It's beyond my ken. As it should be. It is no concern of ours. นั่นดิถ้าขาคู่มันใช้ยังไงอ่ะกดดูในนี้ไม่ได้ด้วยตั้งแต่ได้มามันยังไม่เคยกดใช้เลยครับ I'll hear no more. Tittle. นั่นไง Pray focus on the task at hand. ต้องยอมใช่ไหม I wish the minister would be more careful. He takes the sentinel posted outside his chambers with him everywhere. ตายแบบนี้แน่ใจนะว่าจับเป็นไปสับรอบนี้ละหายกันนะเลิกนะ My legs are stiff as boards after training. Must hold out till someone comes to relieve me. Why? My knees have been acting up of late.ทีนี้ก็รอลุ้นนะครับมันจะหายกับเราหรือเปล่า
เดินมาอย่างนี้แหละ I'll feel a sight better once I've had my dinner. It's too quiet here. Our brigands lurking about. เราดีกันแล้วเนาะโอเค Methinks I've earned a rest. Days like this make me I've been on my feet all day. My legs are dead. Not to look forward to, but a long day of work. แต่วังมันต้องแอบเข้าอ่ะ I could see myself having a kick. Never should have taken this shift. อ้าวทำไมอ่ะผมทำอะไรอ่ะ I can't make head or tail of this. Fight like you've some wits about you. My fate is sealed. Hold fast. You have the strength. Boy, that's not on. ไปจับผมกลับไปปะ Never should have taken this shift. มันไม่จับผมมันฆ่าว่ะไงงั้นน่ะเราไม่หายกันเหรอ บางตัวเห็นก็ไม่ทำอะไรเรานะ แต่บางตัวก็ไล่ตีนะครับ แต่ทางออกอยู่เหนือออกไปก่อนเนี่ยอยู่นี่ไม่ได้ละออกให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวค่อยหาทางเล่นใหม่ 'Tis our duty to see this peace protected. Fret not. I'll make the pain go away. Hold just a moment. ครับไปเจอกันวอลเลนที่ผมเล่นไม่ได้เลยนะเกมยากเหลือเกิน เอ๊ะแล้วทำไงวะเวทมันอยู่ในปราสาทอาจจะต้องรอกลางคืนนะ เดี๋ยวลองใหม่ Mayhap this ladder is here for a reason. Perhaps new discoveries await us. We're off to Vernworth Palace then. Let us make for the palace, that you might investigate Minister Allard's chambers. Pawns may not enter the castle grounds, Master. We shall have to part ways at the gates. The vanguard is yours. Lead on. นี่คืออะไรวะ Interested in my wares? อะไรอ่ะ อ๋อ เปลี่ยนนิสัย เปลี่ยนนิสัยปอนหลักนะครับ นี่ไง จ่าย500 เปลี่ยนหน้าตาของตัวเองหรือว่าของเมนปอนก็ได้นะครับ เฮ้ย แฟชั่น
แฟชั่นมีแค่นั้น Pleasure doing business with you. Nothing caught your eye? That's a shame. Let's hope there's aught worth our coin next time. ที่ผมเข้ามาคือผมมองหาเก้า Browsing อี้ was นะ enough to scratch the itch in my case. จะได้ข้ามไปกลางคืนนะ Days like this make me glad to be alive. Wish I could go on an adventure. Peruse at your leisure. Really now? You mustn't shirk your duty, lest you forget 'tis the arisen we serve here. โอเคเริ่มมืดแต่ว่าน่าจะยังไม่ใช่นะครับเขาบอกว่าเที่ยงคืนถึงเช้าจะเข้าได้ I could do with a few more hours sleep. Peruse at your leisure. มันก็บอกเวลาเป็นแบบนั้นเนาะเที่ยงคืนถึงเช้าแต่มันไม่ให้นาฬิกามาก็เดาเอานะครับ I overheard some of the soldiers standing guard outside the palace discussing a curious rumor. Oh, did it pertain to the Queen Regent and an important personage, perchance? Aye. Tellys, her ties to this figure from the neighbouring country have a romantic tint. Ingredients are plentiful hereabouts. You could pick some now and use them when the need arises. ไม่ตีแล้วเนาะ We shall await you here, master. ยังไม่ถึงเวลาแน่เลยอ่ะฟ้าสว่างไปเพิ่งจะเย็นเดี๋ยวนั่งอ้าวเช้าเฉยอะไรวะคนนำทางไม่อยู่แล้วว่ะมันนำรอบเดียวมั้งเควสนึงจะโดนตีตายอยู่เนี่ย But not at the expense of my duty. When does my watch end? เขาเลี้ยวแถวนี้ปะนี่ผ่านประตูนี้ไปก่อน Why have all come here when I've a day to myself? Well, this is no good. Can't let myself get distracted. มีประตูนี้ 'Tis best you move along. Should one of the other guards espy you, I will be forced to play my part. Would all my days were so tranquil. All my peers seem so much more. Do you recall that package from Battawa I delivered to Minister's Chambers last week? Well, just between you and me, I blundered and nearly tipped the contents out onto the floor. Should have heard the charging out. ไอ้ตรงนี้ก็ไม่มั่นใจด้วยนะว่าโดนเจอได้หรือไม่ได้นะครับคือบางทีเดินผ่านก็ดูไม่มีอะไรเนี่ย What business could be so pressing that I must be summoned at this late hour? I would not presume to know, my lord. However, it must be a highly sensitive matter for the regent kin to request a private audience. Or perhaps the boy has finally grown wise to the benefits my favor can bring. He might just be his mother's puppet.
but at least he knows what's good for him. My lord, if someone were to overhear... ปากไม่ดี Oh, unring your hands, you fool! As if anyone in this palace would dare say a word against me. Now, if Wilhelmina calls, tell her to await me in my chambers. I will return presently. มันมีการโดนจับแล้วนั่นนะโดนจับแล้วติดสินบนออกมาได้นะครับ What are you doing in here? I don't recognize you. Guard, seize the intruder. โผล่หน้าเข้าไปปุ๊บมีเรื่องโอ้โหเจอกันที่คุกถ้างั้นอ้าวผิดทางด้วยนะยามที่นี่เขาดุจริงๆแล้วนี่คือใจคอมันจะไม่หาย alert เลยใช่ไหมมันจะแบบเดินไล่ผมไปเรื่อยๆผมหวังว่าคัสซีนจะช่วยผมได้ต้องทำไงวะเฮ้ยห้องลับ Surely none more important than this. เนี่ยเซเว่นใหม่แล้ว The ascension of the sovereign. Indeed. But that, Your Grace, would be better discussed in the ลูกสาวของไม่ใช่ลูกสาวลูกชายของดิซ่านะครับผมบอกผมจะไม่โดนการ์ดไล่กระทืบนะหวังว่าเกมจะมีเมตตาบ้างออกอยู่ทางเหนือเนาะ Well, well. ใครวะเนี่ยแม่นาง Yours isn't a face I'm accustomed to seeing around the palace. How did you get in here? แม่นางตัวใหญ่มาก Oi! Who goes there? นะ Tut, tut. Now, this just won't do. How's a lady supposed to work with all these interruptions? Oh, it is you, Lady Wilhelmina. Mm-hmm. Do excuse us. We thought to enjoy a little fresh air. Though we had hoped for slightly more privacy, if you catch my meaning. Apologies, my lady. But might I ask the name of your companion? Are you sure it would be wise? Such knowledge has been known to cost a man his head. หูซะด้วย Understood, my lady. If anyone asks, เนี่ยเข้าคาสิโนแล้วเฟรมเรทตกนะ A narrow escape. You should count yourself lucky that he was so easily flustered.
ต้องไปช่วย I don't appreciate having my motives questioned. I did as I saw fit. Need I say more? ไม่บอกด้วยนะครับ Still, you are welcome to come calling, should the fancy take you, and should you have the gold for it. แบบงงๆนะ เริ่มจากการลดยามนะครับปลดประจำการที่หมดปลดประจำการด้วยลูกธนูนี่แหละสุดท้ายผมคงเล่นอาเชอร์ไม่ได้อะเกมนี้จะได้ปะเมื่อกี้อย่างที่เห็นเลยอะพอถึงเวลาเข้าไฟจริงผมสู้ใครไม่ได้นะครับเดินคนเดียวไม่ได้เลยอาเชอร์มีความสามารถแค่ยิงฟรีถ้าหากว่าโดนไล่ปุ๊บก็คือทำอะไรไม่ได้นะตัวเดียวก็เหนื่อยละ It seems you've made a discovery regarding the false sovereign. งั้นเล่นคลาสอะไรดี ดาบโล่หรือว่ามิดคู่ I'd sooner stay out of battle where it possible. Got to keep moving. Let's get to work. Only fools and urchins boast of their coin. Oh, what does this say? A thorough perusal might reveal aught of interest. Isn't much to go on. Could use it. Now we must report to Captain Brandt. That's the way of things, is it not? There is much we ought to tend to, if we are to strengthen your Majesty's claim as a true arisen. I know this sigil well. 'Tis the crest of the neighboring country of Batal, a land with which Vermin has no official dealings at present. Let me see. It reads, "True to our word, we offer you the power of the Godsway. Pray make haste in securing Melv, that all might be made ready ere our plans are set in motion." A meager clue, to be certain. Though, 'tis clear that the Queen Regent conspires with Batal. This does not bode well at all. ผมไม่รู้ชื่อฝ่ายว่ะ Though the political situation is stable at present, much blood has been spilled between Vermund and its neighbor in the past. I fear such a partnership would only portend the drawing of more. At any rate, 'twould seem our search has led us to only more questions. Chief among them, what is meant by securing Melv and this Godsway? I will investigate these matters as best I can. In the interim, Your Majesty, should you have time to spare, might you make for Melv? Only once we have gleaned a fragment of the Queen Regent's plot, can we begin to thwart it. And ere it slips my mind, pray, take this. Perchance it will help speed you on your way to Melv. Queen Regent Disa appears to be working in concert with this Phasus fellow, but what precisely is their aim? เช็คแหวนนะให้อะไรมาเพิ่มน้ำหนักคิดว่าเพิ่มเลือดก็ดีนะไหนเพิ่มเยอะไหมก็เยอะอยู่นะอันนี้ก็ได้ Lots to be taken care of before the day's done. Do wish those unsavory sorts were upstairs. เดี๋ยวต่อไปครับข้ามเมืองอันไหนเนี่ยจริงๆคือเราไปมาเมื่อกี้นะครับดีคุณหนิงครับชีวิตในดักก้อนดอกมาผมแย่มาก Oh dear. กลางคืนเขาไม่เดินทางกันเหรอ
ตอนนี้เกลียดหลายอย่างเลยในเกมนี้ Oh dear. อ้าวรถม้าหาย นี่เป็นครั้งแรกนะที่ผมเล่นแล้วมันมีฉากฝนตก Oh เลย dear. นี่ก็โอเดียทั้งวัน ไม่มีจริงๆนะไม่ใช่ไม่โหลด Quite the predicament. An ox cart ought to make our journey easier. They can be most convenient, though they only travel during the day. อ๋อ นี่ไงเขาบอกมันไปเฉพาะกลางวันนี่ก็โอเดียอยู่ I'm not taking any passengers just now, sir. อ่ะตอนนี้ไม่รับแขกอีก ไปวนมารอสองแถวจอดแป๊บนึงนะครับ Here we are. Quite the predicament. ได้ยังพร้อมยัง Lots to do. And precious little time. อ้าวก็ลงว่ะ No easy answers here. I'm not taking any passengers just now, sir. ส่วนใหญ่จะเป็น early morning นะครับ แต่ถ้ามาเร็วไปช้าไปก็ต้องรอรอบหน้าเลย แล้วตอนนั่งมันก็ไม่บอกนะว่าแบบไอ้ที่นั่งรอนี่คือนั่งรอนานแค่ไหน เราไม่สามารถเลือกแบบ Easy answers here. รอถึงเช้าอะไรอย่างเงี้ยไม่มีให้เลือกอะ Oh dear. เราไปไหมหรือยังไง นี่ไงขึ้นรถกันแล้วไปด้วยคนขับอยู่ไหน Time to be heading home. I could see myself being a kid. Whereabouts? มันมืดแล้วอะ Predicament. Would that I could. Apologies, but I can't offer you a ride. มันต้องทำไงวะ อ๋อ Easy answers here. ต้องกดที่ป้ายรถเมล์โอเค Oh dear. นี่ก็ทั้งวันจริง Would that I could Lots to do. And precious little time. Oh dear. On my arms and armor. This ox cart's bound for Melv. ๆใช่ถูก I'll ต้อง not ครับ take you anywhere till I've had my due. อ่ะร้อยเดียว แล้วเดี๋ยวโดนตีระหว่างทางก็ต้องจ่ายตังค์เอ้ยไม่ใช่ต้องลงไปสู้อีก เฮ้ย ถึงเลยว่ะ Perhaps this will seem of little consequence, but different masters favour different pawns. One whom I served preferred to have beastrons for allies. Now there's a thought. 'Twas a bumpy ride, but we've arrived all the same. There are worse ways to travel, I suppose. What am I to do? He really ought to have returned by now. May have. ขออ่านเควสอีกที It is time I เขียน went. กว้างมาก เขาบอกว่าให้แวะมาดูอย่างโดนมังกรโจมตีนะครับเพื่อดูว่าเป็นยังไงบ้าง Yet before to before him. แล้วผมแบบแค่มาหรือว่า ผมต้อง After you were risen. คุยอะไรกับใคร What am I
to do? He really ought to have returned by now. Mayhaps it's time I went looking for him. Is that you, Norbert? Oh, fie. I got my hopes up for naught. Wait, listen. Would you be willing to search for my brother? อยู่ขอให้ตามหาพี่ Brave fool said he was going to look for herbs and went off into the forest. I've seen no sign of him since. I'd go and search for him myself, only... it is a dangerous place. Understand? I'm not afraid of monsters, but it would hardly help anything if I were to run in there unprepared and get myself hurt now, would it? So I thought, mayhap you'd go in my place. You look like you could manage those woods better than I. Please, sir. I worry for my brother. ไม่ And I suppose I'll have to go in there myself after all. ไปเลยไปเองเลย Good it will do. ชีวิตเรายากพอแล้วในนี้เฮ้ยขึ้นเครื่องหมายวะไม่ใช่นะ I may have picked up a few too many things. มันแค่บอกว่าแถวนี้แหละ Let's see. What can we do without? Here at the inn, we also offer check. I get so few customers, you see, that I can manage both roles myself. But enough about me. Did you? เปลี่ยนไปเล่นโจรดีกว่านะผมว่าธนูไม่รอดแล้วนะครับ Need something? เมื่อกี้นี้นี่ท่าเลยนะอ๋อหนีโอเคAlways a pleasure. ใช่นักธนูผมไม่ไหวแล้วอะมันไม่ได้เลยอะครับมันโจมตีระยะไกลก็ใช่ว่าจะดีระยะใกล้คือเลว หาข้อดีในนักธนูยากมาก What am I to do? He really ought to have returned by now. งั้นผมต้องไปไหนเนี่ย Might I interest you in my humble wares? เนี่ยสุดท้ายเนื้อผมไม่ได้ใช้ก็เน่าหมดเก็บมากินขายก่อนเลยก็ได้นะหรือทำยาก่อนดีวะทำยาแล้วกัน Hope to see you again. Might I interest you in my humble... wares? Much obliged, sir. ตกลงต้องไปไหนนี่ไงบ้านผู้หญิงคนนั้น Ever since the reign of Rothace, the founder of Vermund, มีขุนนางมา the village of Malv has played an indispensable role in the defense of our kingdom against the dragon. Yet twice now has the dragon set upon this village, inflicting numerous casualties before being allowed to flee. The fault here lies with you, Ser Ulrika. You have failed in your duty as acting chief. อ๋อเขาเป็นหัวหน้าทหารเหรอเนี่ย With all due respect, Sir Martin,
Our village has dispatched many of its young hands to the northern stronghold since its completion. Was it not the former consul who decreed that the stronghold should serve to defend the kingdom, with Malv offering aid only where needed? Yet the stronghold has remained entirely silent to our plight. How can you say that the fault is ours to bear? I know of no such agreement. At the very least, Queen Regent Disa has mentioned naught of the kind. But I'm quite sure the consul... You would dare misrepresent the words of the dead? Or do you mean to imply that the Queen Regent has spoken falsely? If so, then Melv's problems run far deeper than I had thought. 'Tis not indolence that has taken root here, but treason. The village entire will answer for this. รัฐบาลเลวอีก What? I intended nothing of the sort. Pray, let us... Save your honeyed words, traitor. I must inform the Queen Regent of this development. You came to see me. Forgive me, I've much to ponder. Still, how would you like to stay the night? I've yet to repay you for aught you've done for me. A small show of hospitality is... เขาก็ยังไม่เคลียร์กับเราเรื่องยิงนกเนาะ It was by your godly efforts that Malv escaped the worst of the dragon's assault. The people of this village are more precious to me than life itself. To lose them would have been the end of me. You have my earnest gratitude, friend. I wanted to tell you that, if naught else. Now, 'tis time we slept. There is much to be done for the village, and I shan't manage it without a good night's sleep. มันแม่เทียบกับสกายริมก็นะสกายริมมันเก่ามากนะครับเกมนี้ควรทำได้ดีกว่านี้นะเป็นไงล่ะนอนบ้านเขาฟรีแล้วก็ขโมยของด้วย Where is Ulrika? The Queen Regent has declared that Ulrika be apprehended as a traitor to the kingdom. โบยเขาเป็นกบฏ All who seek to abet her will be tried in turn. Bring her before me at once. อ๋อที่ถามเราคนเดียวเหรอเนี่ยคิดว่าชาวบ้านมาถาม Ulrika is gone. หายไปแล้ว What? She stole away in the dead of night. Ask around. Several witnesses can confirm it. I cannot say why for certain, but I imagine she took your words to heart, Overseer. Realizing her plans for rebellion had been found out, she chose to abandon the village for our sake. You would have me believe that Ulrika was acting alone? That the rest of the villagers คือไอ้มาตินมันมาโบยว่าอูริก้าเป็นกบฏนะครับแล้วก็แบบทั้งหมู่บ้านจะต้องรับโทษด้วยกันเลยก็เลยหนีไปคนเดียวจะได้แบบหมู่บ้านได้ปลอดภัย I shall take you at your word, sir. However, the absence of a leader will sow naught but chaos. For the time being, your village will be in our hands. If 'tis as you say, I do not expect there will be any objections. Ah, there you are. There's aught I would ask of you. It concerns Ulrika. You've heard she fled the village, aye? Though that is the case, she would never truly abandon it. She left the village that she might fulfill her charge, protecting Vermont against the dragon. But as for where she went, I do not know. 'Twould be unwise for me to go looking for her, lest I draw the eyes of the Overseer's troops. However, should you happen to find her, would you tell me where she is hiding? I can only pray that she does not fall into the Queen Regent's clutches. Mayhap this ladder is here for a reason. ต้องไปตามหาอีก Discoveries await us above. จะไปรู้ได้ไงว่าเขาไปไหนวะ
mayhap 'tis time I went looking for it. It's been a hard day. Trying to get back to work. I've got to focus. My bed calls and I shan't resist. จะรู้ได้ไงอ่ะไม่มีทางเลยแมปตั้งกว้าง It's about time we pressed on, wouldn't you say, Master? นี่สุสานเหรอได้ครับสุสานแต่ไม่มีอะไรนะแค่ให้รู้ว่าที่นี่มีสุสานเฉย I am attentive and loyal, and prefer to remain by your side. In battle, I shall follow your lead and prioritize support. หางานแหละไม่รู้เหมือนกันว่ามีการจ้างไหมแต่ว่าคือผมคิดว่าเขาอาจจะเล่นใน Play 5มันอาจจะดีกว่านี้มากก็ได้ครับผมก็ไม่รู้นะมันก็มีจุดที่เล่นสนุกแต่มันก็มีจุดที่ไม่น่าแฮปปี้มากๆเลยเหมือนกันจุดที่ดีก็ดีจุดที่ไม่ดีก็เลวก็จัดว่าเลวนะครับ Riftstone we've not discovered lies nearby. 'Tis this way, as I recall, from my last sojourn beyond the rift. Goblins approach! You need not shrink from danger. We've the strength to prevail over anything. เล็งใครวะเนี่ยIsn't much of an adventure if all we do is make camp. Time spent camping isn't necessarily time wasted. ตรงนี้เหมือนวิ่งมั่วแล้วอะผมว่าเราต้องกลับเมืองแหละก็ทำเควสอื่นแล้วเจอเมื่อไหร่ก็เจอนะครับเพราะงั้นก็โอ้โหผมว่าเรากลับเมืองแล้วนั่งรถม้าดีกว่านี่ก็เหนื่อยง่ายเหลือเกินParty is well balanced. I can see no weaknesses that might. แต่ถึงเกมนี้จะดูมีปัญหาเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจว่าถ้าผมซื้อ Alone in the Dark แล้วมันจะดีกว่าเนาะ Alone in the Dark ก็คะแนนแย่นะครับแต่นี่ขนาดเกมนี้คะแนนดีนะเรายังเล่นแล้วรู้สึกอึดอัดเลยนะครับใช่วิ่งหลบได้แล้ว I'll collect that. You needn't trouble yourself. Hmm, ผมว่ารถมันน่าจะออกไปแล้วเราจะต้องวิ่งตามรถคันเมื่อกี้นะหวังว่ามันจะไปไม่ไกลเพราะว่าปกติเราจะวิ่งเร็วกว่ามากไม่แน่ใจละ
เนี่ยธนูมันลูกเมียน้อยจริงๆนะธนูเล่นไม่ได้เลยนะครับเกมนี้ I refuse to accept this. This is how it ends. อ๋อนี่พวกเดียวกัน Magics are at your disposal. That's what I'm talking about. รถม้าหายไปไหน สุดท้ายก็เป็นวิ่งถึงเมืองเนี่ย นี่ไงเจอกันแล้ว Heavens, no! Heavens, no! Quickly, errands. ตกเขา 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 Need of lightning's power. 'Tis yours to wield. That was thrilling. I did not know I could feel so alive. ไปด้วย This ox cart's bound. I'll not take you anywhere till I've had my due. เอาไป101 There are useful ingredients to be gathered here, I'll wager. I say we collect as much as we can carry. ทีนี้ก็กลับไปนั่งนะครับรอมืดเสียใจว่ะเล่นธนูไม่ได้ The rules at your neck. As a reward for your Majesty's efforts, you have been invited to it. You will, of course, require raiment befitting of the occasion. I would ask that your Majesty return once you've procured such attire. แต่งตัวดีๆแล้วมาเจอกันฮะเอาชุดที่ใครหาตังค์จากไหน There is much we ought to tend to if we are to strengthen your Majesty's claim as a true arisen. So the acting chief of เกมเล่นยากปัญหาเยอะจุดที่ดีก็ดีจุดที่เลวก็เลว ploy of the Queen Regent and her ilk to lay claim to the village territory. However, I've heard no report of her capture as of yet. ยังไม่โดนจับนะครับ It may well be that she is safe. Perchance she has fled somewhere outside of Deesa's reach. Is there aught else you would speak of, Your Majesty? Ah, yes. Regarding your pursuer from some days past, as we suspected, he was indeed an agent from. มันมีวันหนึ่งก่อนหน้านี้ที่ผมเจอนักฆ่านะครับที่โดนส่งมาแต่ว่าไม่รู้ว่าอะไรยังไง 'Tis a glad thing we captured him before matters escalated. วันเดียวกันกับที่ผมโดนทหารเมืองนี้ไล่ฆ่านั่นแหละ Location with such ease. I intend to extract the answers from him anon. I shall be sure to inform you when I do. Pray, take this. 'Tis the least I can offer for your Majesty's assistance. แต่งหน้าได้ละเอียดใช้ได้ครับ So the agent was แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นสร้างมนุษย์ต่างดาวได้นะอันนี้คือถ้าพูดถึงสายพันธุ์มนุษย์นะครับ someone should be sent across the border. There is much we ought to tend to if we are to strengthen your Majesty's claim as a true arisen. A place with books likely to entice Magistrate Waldo, you say? Naught springs to mind, I'm afraid.
Kendrick of the Gracious Hand is versed in many things. Perchance he knows of such a place? ไม่แน่ใจว่าต้องไปหาใครนะก่อนหน้านี้จะมีเควสหนึ่งนะครับตอนที่ไม่ได้ไลฟ์เขาส่งเราไปช่วยนักโทษที่เป็นพวกแบบเถื่อนตรงอ่ะเป็นนักการเมืองดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยโดนจับเข้าคุกเนี่ยแต่ว่าพออยู่ในคุกแล้วเขารู้สึกว่าอยู่ในคุกก็ไม่เลวครับเขาก็สามารถมีสมาธิกับสิ่งที่เขาชอบได้นะครับนั่นก็คือการหาความรู้อ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยพอเราจะช่วยออกมาเขาก็เลยแบบอยู่ในคุกก็ดีอยู่แล้วจะออกมาทำไมอะไรเงี้ยถ้าจะออกมาต้องมีที่อ่านหนังสือให้นะเราก็เลยต้องหาว่าที่ไหนมีหนังสือดีๆบ้างนะวุ่นวายเหลือเกิน Mayhap I ought to ask around town. Hail, friend. Have you a spare moment? I've an eye for people, and my instincts tell me you're of trustworthy ilk. I'm in a bit of a quandary, you see. I'm to be gone for a week, with no one slated to mind the house in my stead. Fear not, I only ask your name to list as a tenant. You needn't bother yourself with the cleaning, and I don't expect you to stay cooped up in there neither. I'd be much obliged if you'd simply consider my home a waypoint on your travels. Sound appealing? มีความให้ยืมบ้าน Then come on by and have a look-see. I've taken the liberty of marking the location on your map. เดี๋ยวก่อนนั่นไม่ใช่เควสสำคัญนะครับไปยังไงวะเนี่ยมันอยู่ในเมืองปะอยู่ขอบๆนะครับอยู่ไม่ขอบมันอยู่นอกกำแพงเมืองนะครับโอเคถูกเควสไหมนี่ถูกนะArms for the poor. Pray grant those less fortunate some salvation. Well met, Sir Arisen. Might I trouble you for alms for the poor? โดเนทอาหารไหมมีไหมเนี่ยได้ครับให้ชิ้นหนึ่ง Many thanks. May fortune smile upon you, kind sir. ที่มีหนังสือเยอะๆไม่ใช่ที่นี่เลยอ่ะได้คืนในนี้ รู้สึกเหมือนไม่เสียอะไรเลยนี่เป็นไหนนี่ Was I lacking in devotion? Well met, Sir Arisen. Might I trust you can afford perpetual generosity? ให้ไปแล้วเมื่อกี้อะได้คืนแล้วด้วยที่มีหนังสือเยอะๆไม่ใช่อยู่แถวนี้จริงเหรอวะหน้าตาไม่ให้เลยนะ If our prayers are not heeded, what hope have we? How long have I been here? I'd better head home. Me? Just going for a stroll. ไม่รู้เหมือนกันบนเพจ5เป็นไงบ้างครับคิดว่าน่าจะโอเคนะขโมยเงินคนจน Let me get that. Was I lacking in devotion?
Well met, Sir Arisen. Might I trouble you? 1,000 ไป Many thanks. Hold on a moment, Sir Arisen. Perchance you would be willing to aid me with another matter. ได้คืบเอาศอกซะด้วย One of the children we care for here at the Gracious Hand has gone missing. Malcolm, his name is. He's a steady lad. I can't imagine he would have run away. This building's very old. It could be that he's found himself in some strange corner of it. Might I impose on you to search for him? Would seem we would need to scrounge up information. 'Tis tedious work, but I suppose we had best get to it. ขอให้ช่วยนะ แต่ว่าไม่รับคำปฏิเสธนะครับอยู่แถวนี้ละ I suppose 'tis so. Follow me then, unless you doubt my sense of direction. พูดเหมือนจะนำทางแต่ก็ไม่เห็นจะไปไหนเครื่องหมายบอกว่าที่นี่ควรจะเข้าได้แต่ก็ไม่เห็นจะเข้าได้นะMalcolm. All he's doing of late is picking through rubble. Don't know why he bothered. Malcolm's been really into exploring of late. Just the other day, he was going around telling anyone who'd listen about how he was an ox hair away from making some big discovery. I do the same thing every single day I do. จะไปรู้ได้ไงวะเนี่ย No one's coming to my rescue. If our prayers are not heeded, what hope have we? เป็นของคนจนอีกแล้ว We have found a material. Different combinations of materials result in different creations. Oh, ไม่รู้เลยครับ ผมเล่นไม่ถึงหรอก 100% นะ What to do? What to do? I've no mother or father to speak of, you see. So the nice people at the Gracious Hand take care of me. I wanted to get them a present to say thank you, and I thought a bunch of flowers would be just the thing. The problem is, I can't seem to find any good ones. Do you think you could help me? All I need is a bunch of pretty flowers. For true. หาดอกไม้นะครับ I'm sure you'll find the prettiest flowers that ever were. จริงๆช่อดอกไม้ผมน่าจะมีในช่องเก็บของปะ Hoy Arisen!
Have you brought me a bunch of flowers already? Oh, just look at them. They're the most beautiful flowers I've ever seen. These should brighten the sisters' days. Say, would you mind terribly if I asked you another นี่คนนี่คือเบาศอกนะ See, one of my friends taught me a magic spell. It's supposed to let you meet whomever you like. All you have to do is find a silver stone, put it under your pillow, and say the magic words. But there's the problem. I've been looking all over for such a stone, and I can't find one anywhere. Would you find a silver stone and bring it to me, Arisen? Silver Stone ถ้าเจอจะมาให้นะครับ I knew I could count on you, Arisen. I'll be waiting. Our next mission is to acquire a silver stone. Mayhaps silver ore will serve. We can purchase it, or mine it up ourselves. ผมไม่มีเนาะ Oh, I can't find a silver stone. ไม่มีนะครับ They're hard to find, aren't they? อาจจะโยนเข้าคลังไปหมดแล้ว ตามหาไอ้เด็กมอคอมกัน Where could Malcolm have gotten off? Perhaps you could try asking the other. Only person I believe in is myself. Best not be bothering me for no reason. แต่เขาถามไปหมดแล้วนะเด็กที่เจอ Where's my dagger? My claws could use a trim. คือจากที่มันบอกว่าควรจะอยู่ในนี้แหละแต่มันเข้าไม่ได้นะไม่ได้นะ Good day, sir. Is Malcolm all right? We were supposed to go exploring together, but I overslept and he went without me. Wish he'd woken me up. I was really looking forward to going down into those vaults. วอลไหนวะ Oh no, I wasn't meant to tell anyone that. I suppose we'll be wanting to report back now. Just where are these vaults exactly? Let's just Vaults, you say? By my knowledge, they were sealed off. Ah, but you mentioned rubble, aye? Then perhaps the lad found a way through. Come, I fear there's not a moment to lose. Pray, follow me, and quickly. นำไปสิวิ่งวนซะด้วยนี่ไงกลับมาที่เดิมนะครับ I believe this is the place to which the children were referring. Look there, a hole. Could he have passed through here? There is naught to be done but have a look for ourselves. The passage ahead looks small, but we may be able to squeeze through. Let us make haste. จะไปด้วยแล้วเนี่ยโอเคที่นี่มันควรจะไม่มีใครป่ะแต่ว่ามันมีไฟทุกนี่เลยอ่ะทุกช่วงทางเดิน Be sure to keep your wits about you. เนี่ยจุดไฟไปทั่วเลย
มันควรจะลงมาแล้วมืดนะ I'll collect that. You needn't trouble yourself. ทางข้ามศัตรูเหรอวะที่บินผ่านเมื่อกี้นะตกใจว่าศัตรูมาโถ มีปัญหาก็ตีมันไปดิปล่อยมันตีอยู่ได้ Malcolm, thank อ๋อ goodness you เนี่ย are เจอแล้ว unharmed. You have my eternal gratitude, Sir Arisen. Now I can breathe freely at last. Sir Kendrick, you'll never believe what I've found. It's just up ahead. Books, sir. นี่ไง Books. ได้ละที่อ่านหนังสือ It's like some sort of secret workshop. Truly, perhaps we ought to take a look. Shall we follow, Master? I suppose 'tis so. How are we to get through this door? Over here. Come. Heavens above! ดูดีเลย Isn't it amazing? And I found it. Me. 'Tis quite a find indeed. Is this some manner of archive? Why, I've ne'er seen so many books. This collection must be worth a fortune. 'Tis a veritable treasure trove of wisdom. Might I ask that you not share the existence of this place with others, Sir Arisen? ขอห้ามบอกใครไม่มีทาง I cannot allow the knowledge accumulated here to be misused or mistreated. We ought to entrust its care to someone worthy, someone who can appreciate its true value. ให้บอกเฉพาะคนที่คู่ควรนะ Know of such an individual. As for you, Malcolm, I forbid you from telling anyone else about this place. 'Twill be our little secret. Understood? Oh, but... However, in exchange for your silence, you may come and go as you please. Let's investigate this place's secrets together, eh? 'Tis quite the collection of tomes. I'm sure I'd be seeing stars were I the scholarly sort. 'Tis as you say. Ừ, แต่น่าจะเข้ามาแล้วตันแล้วนะ Be on your guard. There are innumerable corners where an enemy might conceal themselves here. Keep your voice low, lest my heart leap from my throat. I must be grateful. มองไม่เห็นเลยเดี๋ยวนะหรือจริงมันขึ้นไม่ได้วะตรงนี้โอเคได้นี่โอเคทีนี้เราก็จะไป
นี่เควสอะไรอ๋อคนละเควสนะกลับไปบอกเขาได้ครับจะที่ยันหนังสือแล้วแต่เควสไม่ขึ้นให้ก็เมื่อกี้ไงหรือเราต้องคุย 'Tis a strange sort that ventures willingly into darkness. ทางยากขนาดนี้หายไปหมดแล้วหายทั้งคู่นะครับเหมือนผีหลอกOh, I'd not have thought we'd find one here. At least all our efforts weren't for naught. Ha! I'll have to remember to tell my own master about this. Common reward. Frustrating. ทำไงไว้ทีนี้ We'll find a use for it, I'm sure. ก่อนหน้านี้ก็มีฉากนึงงงๆนะครับไม่รู้ว่าบั๊กหรือเปล่าตอนที่ผมไปหาไอ้คนนี้แหละที่มาจัดหนังสือนี่แหละต้องไปหาในคุกถูกไหมทีนี้เนี่ยทางขาดปีนก็ไม่ได้ทีนี้เนี่ยตอนที่ผมเข้าไปผมโดนจับเพราะว่าสเตลแตกนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยใส่ชุดนักโทษอยู่เวทไม่เดินนะมันไม่ยอมคุยต่อกับผมเนี่ยI shall gladly aid you if 'tis within my power. Dead on my feet. Maybe I'll... Seems like everyone always wants something. Say, one งั้นเอาเป็นว่ากลับเข้าเมืองก่อนแล้วกันนะมันไม่ถึงไม่ให้วะเอ็กเวสหาชุดสวยนี่ก็ด้วยแค่ไหนถึงเรียกว่าสวยอันนี้ก็ได้ไม่ใช่เควสหลักนะครับอันนี้ we tasked with another errand that sent us somewhere near here. We might kill two birds with one stone, or focus on our current objective. Both choices have merit. ตอนนั้นเจอที่บ้านหลังไหนไม่รู้ดูเครื่องหมายไม่ออก You've come. Glad to see you, friend. So, what say you? Would you care to live here in my absence? As I've said, you needn't worry about tending to the place.
Many thanks, friend. I knew I could count on you. I'll stop by again in a week's time, but till then, farewell. We will find much better rest in an abode than out in the elements, methinks. Let us make good use of it while we can. I suppose to. โอ้ใช้เป็นบ้านได้เลยนะครับแจกบ้านฟรีจริงๆไม่มีความเป็นมิตรซับซ้อน ดีครับดีได้บ้านฟรีนะไม่ต้องซื้อด้วยซ้ำงั้นเราควรจะไปร้านเสื้อผ้าไหมคือเริ่มจะไม่รู้ว่าต้องทำอะไรแล้วนะตอนนี้เนี่ย Just yonder looks to be a good spot for harvesting ingredients. We could pick some now and use them when the need arises. แต่ข้อเสียนะครับคือบ้านมันอยู่ในซอกหลืบมากให้มารอบหน้ามาไม่ถูกเลยนะ There's not I love more than a saucy rumour. I'll wait for the new equipment to come in. A lonely place, but not without its charms. What to do? Best check my stock before it. There's a ladder here. After you, Arisen. ดูแมปไม่ออกเลยเสื้อผ้าอยู่ในนี้ How might I be of service? Welcome to Bjorn's Armory. And quality's what you need if you want. มันไม่ใช่ร้านเสื้อผ้าแบบนั้นน่ะมันเป็นอาร์เมอรี่นะป่ะผมว่าถึงเวลาที่เราจะต้องเบรกอีกครั้งหนึ่งนะครับผมใช้เวลาการหลงทางเยอะเกินไปนะในไลฟ์มันเลยไม่มีอะไรให้ดูนะครับขอไปหลงคนเดียว แล้วเดี๋ยวพอมีความคืบหน้านะครับแบบได้คลาสใหม่อะไรแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันระหว่างนี้ผมจะฟาร์มไปเรื่อยๆนะแล้วก็จะปล่อยช็อตอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ไม่ได้ลงช็อตเนาะเพราะว่าช่วงบ่ายใช้เวลาการฟาร์มเกมนี้นะครับเราก็ลืมไปเลยว่าไม่ได้ลงช็อตเดี๋ยวไปลงพอเอาอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้นะครับพักผ่อนดีกว่าทุกคนจะได้ไม่ดึกเกินไปนะครับ5 ทุ่มไม่งั้นเราก็จะหลงกันยันเช้านะแบบหลงทางโต้รุ่งนะครับก็จะยาวเกินไปเนาะเดี๋ยวขอหัดเล่นก่อนยังมีหลายอย่างมากที่จะต้องหัดก่อนที่จะแบบเรียกได้ว่าเล่นเป็นอีกไกลเลยนะครับหรือไม่นี่คือเล่นเป็นแล้วแหละแต่เกมทำได้แค่นี้จริงๆอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวก็รู้นะครับว่ามันตกลงแล้วสุดท้ายจะยังไงกันแน่ไปพักผ่อนครับขอบคุณทุกคนที่อยู่ดูครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าครับ